solunum yollarını tutan virüs dediğimiz enfeksiyonlar uzamış öksürüğe aslında sebep olabilir. Örneğin grip virüsleri buna sebep olabilir. Respiratuar sinsitial virüs dediğimiz bir virüs buna sebep olabilir veya adenovirüs gibi. Yani virüsleri ayırmaksızın aslında hepsi birden uzamış öksürüklere sebep olabiliyor. Burada en çok dikkat edilmesi gereken virütik bir enfeksiyon geçirdik, öksürüklerimiz uzadı. Veya her virüs enfeksiyonu sonrası öksürüğümüz uzuyor, ciğerlerimize iniyorsa bu durumda mutlaka altta yatan bir problem var mı yok mu diye bir hekime gidip araştırmak lazım. Başta astım ve astım benzeri durumlar.